Wangalizi watukufu we televizio ya twaifa, Mungu namnusuruni, amuhafadhwini. Rwaswili harumwa zile rasikao wasimweleshani taarifa habari yatru, na kabla karandjia harumwa mnofu wayo, de humweleshani baadhwi za nukta zikao de zaipanga. Wakati unu de dima na ulozi kalisina shehi bila sharifu. Baanda ya mezi mili, wakazi wa Mwea Mpomoni wakana taabu za mwenge, wakati unu umwenge uredjea. Uhusu zimburu za mhono zahusiana na Coupe de la Ligue zihisa zingia ndziani harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Zini mengoni mwa zinukta zapanga taarifa habari yatru. Mabwana mamwenye na mkaribu na sirsi bwe taarifa habari yatru ha humwambia nhuka zihazi za lipare la Mwea Stima zikao zisifanywa na lishirika la Eiffage, zihazi zifanywao zandrisa hujivia ya maraia. Mikdash Rijal na Shamsidine Nasia waendje tawashuhudia baadhwi za hazi zafanywa na rudungi ya matalazuzi ya Sartuna Jamil. Pvwa lipare lahundzwa ijarada ya mpundre moya ikao maha mengi madji yakovira udju mwa lipare wakati unu Eiffage wayanyesa indzia. Pvani pvwa hazi za hufutsua, wakazi wa Mwea wanyesa zifuraha zao. Akarita konda. Na ika yala hoho. Yakozi yakambali. Na ika yala hoho yakozi yabali. Babo kaba kapali. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ya basa bani osona ri ya sebo kesi maurdi hali yaka. Asuli. Zi tambura kozo na bani na udziro waka harumwa ipare. Osona ri basa bani tongo seda za hi. Wenga sura mana kama sitwe kasi biro ya si pare haya watu asi bila nafasi kaso bila kobira. Shwani rwa weshelea marahaba parce que karaka djentsi amba rtsodja leo taripare unafasi rude unu mba rtsodjua rende wala magari yatru wala metro yatru kestaambihe wala wasiwasi karstaambihe. Be harumwa wakati unu risimidia risona mba wa avenir ndjema irijiliao à propos yo mndro unu, à propos ye ndzia. Vavo zitrongo risiziweshelea marahaba avakesa fanyishiha. Auzuri. Shirove Tsihale watsoka na bandari zihazi zandrisa rina kiasi ya mfumo. Hazi ikao wakazi wasiziona na faida tsi shashi. Zifaida zo za nyengi tu. Ramorenga ipare halu yaka, yaka shinamna. Leo, mwanajista afanyishiha tu, basi shitopara mahila homoni, usina mtsamudu, shitofanya lera shashi au minuti shashi, raha na halo za kavozuzi. Pavo yo faida ya handa. Faida ya vili, pare yo déjà le rijo kamba niyo faida harumwa ntsi. Yo faida nkuu harumwa ntsi. Yo faida ya raru, bade pare jo ngia ohonu, yani siparo hona wantru ambano wa wengi, kombano kawaka mahazini, wapara hazi vavo wasirerano wasifanya. Avo ya maesha wakati unu harumwa libavu la Mpomoni, harumwa préfecture ya Mpomoni, déjà yandrisi ubasa uha kamu. Zihazi zini pia zifanyiwao pvwa wekao ata upara leo ini, kawasamini amba lipare lini litsofanyiwa. Inde mana ikao pvwa wawa makini. Harumwa libavu la Mpomoni, ndo kamba zini ini pare. Halafu ipare ija taipara kati ije idza mavuna. Na vavo nsi bashilia nirongowe mba mfalume watru, yani ana biswara djema harumwa intsi ini. Ija amba ilazima ndi pare ini ije ifanyishe be wenyewe zimashini, waono mba ilazima ni wajafanye poru ngatiti ni vani, ili watie zimashini zao wa faciliter trongo. Ini sasa mauri, de mtsanga ulo washuka havi, Mpomoni hule. Pare ifanywa lingoni, mtsanga ushuku wanadamu wasifaidishia. Kwa hiyo sasa na ini kamwe. Wakati unu Mpomoni, pvwa mashababi wengi walawa harumwa ubure, trongo ikao isifurahisha wakazi. Mikabala magari yakovira ha udziro mfano harumwa ijarada ya mpundre leo ini meto na magari yasivira ha wema. Ha hwendelea ne taarifa habari yatru, muhuu we shisiwa sha Ndzuwani bwana Anis Shamsidine alahiki maujumbe mbali na mbali harumwa lijumba la Dar Naja. Harumwa mwonano wahe na bwana Swalih Mohamed Djumwa, mwandzishi daula adhwaminishiwa idara ya uwarumishi wa sirikali na zinamna za nyumeni za hurekebesha ziidara za sirikali, nde yahusu na inamna ya huka libuku la uwarumishi wa sirikali like moja. Apvo nge yapvo lazima rihadisi ne madhwamana wekao ndo walo mwa isiwa, ili rikane uwezo mdzima, rikane mwendo mdzima, harumwa zihazi wekao ndo zarikalantsiza. Apvo nge tikaonesa ukaya ngadjoka ufanya harumwa ye mifumo idjao iyo, mwa daula hatamani ukaya pvwafanyishihe séminaire gouvernemental yahe administration. Apvo nge mongoni mwa ze fikira wekao tsizibalia, udja rihadisi ndami na gouverneur, ngamdjo ne ma gouverneur wahe zisiwa za Mwali na Ngazidja, ili ribadili fikira harumwa ze wo mpango uwo, ili wandru pia, madhwamana pia wekao ndo walo impliqué, hau walo ma concerné, harumwa umrekebisho wahe administration, watowe ze fikira zahao, ridjuwa udungana rende harumwa ye hazi iyo weka. Bwana Anis Shamsidine aonana wajau na ujumbe walawa harumwa muji wa Mirontsi. Za moja ya bora, parana gouverneur raha jisifeti ha uzuri, ha ladha na furaha, ara nyamba sikia washangao. Wele wakati uwo, si Mirontsi ye rumtamanya gouverneur bai, wele. Haswa hu renouveler la confiance yatru na rais wa daula, na gouverneur ilomba waye mengoni mwa wana Mirontsi, alhamdulillah Mirontsi, ramva haraka raparo walasa, waye be haswa hu ndo gouverneur. Alahiki wajau harumwa lijumba la Dar Nadja ujumbe wa mashababi walawa harumwa zintsa na ntsa ze shisiwa. Ya madhumuni nde hwendra wamweleshi bwana muhafidhu zawo fikira yahusiana no mwendeleo usoni wa intsi. Hulawana na zinyichaguzi kabila zitsojo zendelee harumwa entsi yatru zahusu mawakala na mamira, wantru washe wa Ndzuwani watsanganyiha Mfumoville harumwa muji wa Wani ili uhadisi pvwadzima wafikiri namna ya lazimu warenge fuvu harumwa zinyichaguzi zinu, haivo no huka wantru washe walazimu warenge fuvu wajau harumwa ya masuala ya ukata shawiri harumwa intsi. Ayatullah Mahmoud akahadhwir matalazuzi ya Hania Ahmadi. Shini shama sha Vingali Dzina, upvwamoja wa wantru washe ya washangiriyao yezi ya umuhu we daula na mamuhafidhu we zisiwa. Ya makuswada yao nde wahwanyesa wantru mama mori nde wao, huka leo ini mtrumishe isilazimwani arenge fuvu harimwa masuala ya ukata shawiri harimwa intsi. Na ridja rimaiza amba wasi wantru mama, neka kula, neka karatrendrea ntrongo yoka ikiambeli. Vavo wasi rirenge anzima wasi wantru mama, amba ilazimwani wasi djo rifanye rassemblement ndribwavu, hata ridjo rishinde wantru baba. Déjà, ngazidja rono dalili gouverneur Madame Sidi Farwati, adja anyesa mfano, vavo wasi ritsa rivwemo, ilo amba wasi wantru mama, ritsa djo ritsende na djo ntrongo zini, rana wantru baba. Wantru mama lazima warenge fuvu ndribwavu harimwa sirikali. Natso lancer i message hauka vale mane, wantru washe wa Ndzuwani pia, wala karisi distinguer, ilazimu dje rike shindru shimoja, rifungana, riparana, mana leo ritsaha wasi rihirwa ma wantru washe, ma leader politique. Wasi pvanu rono pvani. Rikutsaha suku ito kombane, rihimilia, mba rikutsaha nadjo gouverneur, au député, au pourquoi pas au président. Rihimiliana, ritiliana siasa, wala msike zikuchukuchu za mura na mura, mana ritsanganyiha intsa na ntsa ye Ndzuwani kamili. Ripvendze rifanye introngo ini, ikao mana initiative ini irengwa pvamoja na ma coordinatrice wa i shama shirongolwao Rassemblement des Femmes. Vavo makuswada yatru, ndo wasuja pvani, rinenyese wananyatru wantru mama, ikao mana ndo wao, kawaraha, kawangia harimwa zitrongo zini, amba leo, wasi karisi tsena wantru mama wafaye. Vavo risivoshelea marahaba na wananyatru, wantru baba na wantru wame watru, ikao mana wahiro na risifanya zitrongo zini, wo raccompagner, wo risaidia. Vavo marahaba zatru siwaendelea, mana pvatsina tsi wao, karapvendzo shinda rafanye ntrongo ini. Bibi mudiru wa lijumba la warumishi wa sirikali hunu Ndzuwani, waye mengoni mwa watria ndziani yo fikira ya hutsanganyiha pvwadzima inu. Undo upvwamoja wa Ndzuwani, wantru washe, karisina ntrongo zangina, katsi ndo uhimilia isiasa ya muhishimilwa Alimamu Azali Assoumani na mmatru, bwana Mbari, Mungu nawapve maesha mengi na umuri, aripve zihairi ka Mwezi Mungu harimwa entsi yatru, aripve na usalama. Rihenshi harimwa usalama na amani, Mungu aribuleze aritedze udziro, ini furaha ya wantru washe, ilo amba leo wasiyanesa amba rapvwamoja, na wasi ra mengoni ha Alimamu Azali Assoumani, mheshimiwa prezida watru wa intsi ya Komoro. Wantru washe wani wakaribisha wajau na wantru baba harimwa litengwe lini, ili waje wawasaidie wajau mafikira. Ukao shabaha ya husterehi ha hufurahi ha pvwadzima. Harumwa eshisiwa sha Ndzuwani, rangu wafanya hazi za sirikali, majeshi, mafundi, hata huwaswili muhafidhu weshisiwa bwana Anis Shamsidine, wontsi wasielewa huka dima na malozo litsoshinda lifanye maesha. Shamsidine Nasiha na Mikdash Rijal, matalazuzi ya Warda Bakar. Asad Daud, mwanajeshi, atsauwa afanye na ndrima ili ya maesha ya kula suku yahe ya kirahisi. Harimwa ili shamba lahe, waye ulima zahula, mfano, muhogo, majimbi, shihazi, pvwadzima na lavani. Malavuni yo ndjipvia ma kawaida mana ntrongo zikamba tsi zariti. Mana babangu wo mkini wantru wasimdjua mrehemu la mwe Daud Ismaili. Wo nde mtru agriculteur mlibovu mkini au mengoni mwa ma agriculteur mlibovu ya région. Vavo ihazi ini yo ndjipvia mana ihazi ya ifanya. Ini na baharini, be baharini tsiji. Mana tsakana nafasi ya ushinda nifanye ya baharini. Be ini yo ndjipvia, vavo intsongesa amba yo ntsi ya bashasha amba kulana ipara mwa wakati wangu mwa shiteku, wamemeza nende malavuni. Harumwa umuji wa Mpomoni, fundi mlekoli atsauwa wajauna afanye ihazi ya ndrima matunga, wasiya ikao avolwao na umoja mengoni mwa wadzade wahe. Katika Kongo kanusia, ama wana mdjuhu wangu fahamu, mwanadamu waihima ufuwaria shimana shantsi. Be wamtsaka naelewa imana yo, be pvanu kamdeni lwe mana iho, uongozi wa kunambia mndru ufuwaria shimana shantsi. Be mana, fanya hazi na ntrongo nyengi mndru asiparao. Maya ngu nanisa hofanya hazi zini. Shwanu hambe mfano, wami fundi mlekoli. Livwa 45 000 ha kiasi ya maha para 7 au 8. Sina na hwili. Usifikira ma 45 000 usho nifanya ntrini. Binti nambia amba mleo tsina nyumba mbili. Ndo nazo za shongo weli mtsizirenge za tsizi tia karo made modulo leo, be vitre, nazo pia tsipara harimwa ndrima, harimwa ndrima. Amo shofanya ndrima, hata mati, matalika mnono olova, mwan para pvanu. Shofanya zizo, tana maliza isaison, para masina pvanu bwa 2 millions, 3 millions. Na pesa matsipara mwa sita mati. Riwonana na walozi waendao baharini wasidjifereshea vuvwaja izirado. Bahati rakaipara, yanu wakati wezi vide tra saka saka, veshu nshaka ngawa. Shefu tsuwa vavo. Ngawa de rako zuru nyadalo shefu. Wakati wezi fisika karibu. Rako ya kamwali ruluwafi. Leo wakati zideti zaja, sisi tawa zende mbali. Vavo ya mavuna ye rado leo. Wasikamu wa sontru mwali nkashindane na mbali. Sipari ya faida izirado. Mangavu. Muhafidhu wa ishisiwa sha Ndzuwani atsauwa ibahari haiho ikao yitsitsima riziki ya husaidia wanadamu. Bwana Anis Shamsidini, unu mtaalamu wa malozi. Iyo hikima na ilazimu tadze fi, ilao harimwa madji mendji yo kayuhuvuru, ilazimu utunde ujue, ukie, uelewe mavani, ilazimu ukie mba vwa shintru sha kurubia ifiseli yangu. Vavo, na lo wafi morde, mi mbasi thon blanc, yani, wasihirao mba thon blanc. Yo, kaivuru morde, zi mi mbasi za sele, tsaha hikima de tsongese ujue, amba vale ile, na yo tsaha expérience, na wasi hakika wakati mwingi de ruyo harimwa zitrongozi. Isimia Mungu rulo na zangina, zangina inshallah. Ufanya malozi itsojua itowe ubure hususwani mashababi. Na nyise ushababu wa leo, kuzunguha ya maisha ya vavo harimwa ntsi ya tumezi. Ne neema nyengi darfa arensia harumwa intsi yatru. Pvontsi ritsodjuwa riyazunguhe maesha ya. Basi leo mfumo pvili, tsiya ntsi dja bahari. Parishire we idoma mdela shiro, nishile hiyo mfurahi. Nisaidie nanya huyo mfurahi neno. Hakika, nakula wakati napara nafasi, nijana milo. Avo yini hazi, izo na maana, amba, bongo afeta harumwa intsi yatru. Wana wa mashababu watsopara hazi wafanye, wakati wo maraya, watsopara shire we shema, washile, sha kiasi ilio matotongesa, iswiha yao ikenye, maana hakika ifini na mandibao, miongoni mwa zineema Mwenyezi Mungu azipvapvadza harumwa shivandza sha ntsi. Rado yini yotsongesa walozi wasendre mbali hufanya malozi yao ile hutawa zitaabu nyengi ziparao walozi. Harumwa nukta ya ndjina yahusiana ne taarifa habari yatru, zimbawa za polisi ne gendarmerie wavulwa msomo wa huwaruhusu wakena upvenuzi wa matso wajue huka ini kartasi ya kwelu au ya ndrambo, husiana ne mikabala wantru wapvirao wahingia na hulawa harumwa intsi. Naihani Yusuf, Muhtar Jamil, Ayatullah Mahmud, matalazuzi ya Dinarzad Yusuf. Wanashama 20 wa imbawa ya jeshi ya twaifa nde wavulwa msomo unu wahusu imipaka ya intsi. Hutsaha wajue ya makaratasi ya kwelu na ya ntrambo, ika nde muhimu wa msomo unu ikao utsashiwa na wizara wa zihabari za ndrani. Ini itsowatsongesa waengedze maarifa juu le zihazi zao waendeleao nazo, hususwani hifadhwi ye mipaka ya intsi. Unu msomo purement technique, yaani kausa ukutsaha matso na makio na mpua. Basi, yaani waiwona i document matsoni, utsoshinda wijue mba ndo uyo tsuyo, wahibamba. Utsoshinda wijue mba ndo ta wahinunka. No utsoshinda wijue, mana yo ikana harufu passeport yafanyiwa na wantru wa sharia ikana harufu yangina, na yo yafanyiwa na waidzi ikana harufu yangina. Donc, i matso ya muhimu, na mpua ya muhimu, na muhono wa muhimu. Wahimaliza pvani lazimu wake washindzi, wa ushinda, wa présenter wa passeport, au carte d'identité, au visa. Washinde wajue mba ini mwenyewe ndo uyo ini, au ini mtru wangina nde rumiao. Wajue mba ini ya kwelu, au ini falsifiwa, au yajirishiwa. Yo nde muhimu ya i formation. Ha upvwamoja wa Ifarantsa ne Komori nde msomo unu watolwa ndziani. Na rijue tu huka, msomo unu uvulwa wajau imbawa ya hifadhwi ya polisi imfumontsi ini. Baanda ya Ngazidja Ndzuwani, msomo unu utsoendelea wajau harimwa lisiwa mwananya la Mwali. Harumwa mva wahusiana na ya maesha, imfumo pvili ini wakazi wa Mpomoni hata huwaswili Mwea waregezewa umwenge wa tereste. Wakazi wani waenshi harumwa shita rangu wakati idharuba ya Kenneth yavuma. Ashkina Dayani na ya mapicha ya Mikdash Rijali. Wakati unu, umwenge uja harumwa miji sita. Undo muji wa Mwea, Kowe, Nindi, Pomoni, Lingoni na Nkangani. Zitambu za mwenge zini, wakazi wakoziona baanda ya mezi mili, hata sababu le dharura ya Kenneth yakavira ina mezi mili, yakausa zipoto za mwenge harumwa mkabala wa Nkohani. Rangu nde mfumo pvili ini pvani, furaha na shukra harumwa baadhwi ya wakazi harumwa mijini. Mana wakati unu hama rinshi wakati tsi hale pvani washidza. Be lo pvani kamwe rutwe hadisi lo le 24, nsifikiri halo, umwenge wo yangu pvo djana uja uralia ta ushewa. Umwenge wo ka, pvani kamwe tuli hadisi ushewa. Elo mkana baraka. Apvo yo vraiment kila mwanadamu na nsifikiri asubuhi mpara musuwahe uja na furaha. Mana rikana tambu nyengi tambu tsi mwashteku. Ulana wenye soudure, ulana wenye congélateur, ulana zihazi za swana za mbali na mbali zuhusiana umwenge. Pia kazi ya bijangu ipvo djana ujoni à partir ya 3 heures, hazo pia zidémarré to para pvani, kila mndru asane za activités zahe. Pvanu hambia ubutu yo ngale tanyibele pvale, rikana tambu ya mwenge pvapvani, kamwe ra harumwa hu, rengeza strongozo pvale mwenge orneni, wata uja rinao ha wakati unu. Harumwa mkabala unu, Pvwa wakazi wenyesao mautungu yahawo, dju le suala lahe omwenge. Wasi ritaabiha mwenge Mpomoni. Bavu la Mpomoni wasi ritaabiha mangavu. Na mwenge. Wasi karuwono. Wasi karina mwenge Rashidzani. Unibauhe. Menge ya hali. Wala karina zerifanya, wasi karina hazi. Wali maskini ritaabiha ya malezi, usomesa, zula hali. Kila ndrongo mashaka ya malezi. Na wasomesa. Umwenge. Tsofanya madjela kila siku udze. Sote ya baru udze, tuyafi, so zama dipe. Ah, rutsona ndanu wewi, wewi, babo. Harimwa mkabala unu, duka dzima tu nde lilisao wantru shirewe na kula shintru shitsahao shike na baridi. Mwenye uli duka asidjipanga ha namna ya utosha, ile asike na mwenge nkosa ha urunia, mwenge wa jua, mrema ngono, hata umwenge we lishirika la Ndzuwani. Wantru washe Mpomoni wami tsina djibu pia mahutadjio yao, wami ufanya ha ushashi, mana pvwa baadhwi za ntrongo kasinazo. Maudezi zinguvu zontsi pia. Amba djidi kakopara ibahati, idaula irisaidia hezi nguvu zao zontsi pia, akatoshinda djibu imahutadjio ya bavu yontsi pia. Be wasi djibu he kiasi ushindrao. Idaula itojo angalie par rapport zimwelo nazo, warambe mfano amba neka rina congélateur sita au saba, watojo wasaidie swafi shambu fwadi. Wasaidie yo kenayo, yo rekanayo, toshinda djibu imahutadjio ya bavu zontsi pia, wavo mkasula tsina vamba tsina mtsandwa ndani mabaya décongelé haya vinge, gari ntajine Mpomoni déjà yo shinshaula. Wenyewe izanda wafanyao hazi za miri, baanda wakazi ya suku nyingi za hazi, leo yini waregezi hazi zahao, wao wasidjililia nde ya madeni ya walindao, harumwa ya masanduku ya mali. Besha upara hazi ne bo mtru kasujue ifanya. Mwambia mtru mba sabiri mba pvita suku mwengo tso jao, aswambia kamba, vavo bora nende nangalie shwanda shangina, nje nifanye zihazi zangu mana zipresse. Vavo kinya zangina tsena mba wale wari ya mademo de sanduku, kawasikiri warisabiri dzamba, narisabiri no mwengo wa hija vo madza djifuli himila ngina, wintrongo yangina tsena mba, nari hadisi yali yangina, vavo lazimani, alintso kao, trafiki ntrongo yangina ufanya. Mkabala wa Mpomoni moya, uwo ukana taabu za mwenge na ikatsi nde poto sidi ya menya, ne ntrongo yangina, ntrongo ikao, isiregeza nyuma ya nkiba yahe wakazi. Salmi Dau, mwanamtsa mtrumshe wa Shikoni, adzwala kasina nkaro za mindru. Wakati unu asidjipara harumwa lijumba la unono la Hombo, ha usaidiwa na mashababi wa Komori wahafilihao na zi irthi. Ifalki ilionesha mashini ile ufanya zijitihadi pia, wamsaidie umwana unu aende azunguhe utwabibu mweze, dhwamana mdzima aenyesa inamna wamjua umwana unu. Ule mwana ikao mba karendre harumwa sortie ya humanitaire, rakondo saidia zontru de randa découvrir ka yahe, adzama uzono harumwa mapicha ya stemwanye, ilio mba harumwa situation d'handicap, ilio mba ya grave, mana vraiment ile harumwa ile wazungu warongoao à mobilité réduite. Donc, wasi rono mba kaur de zile lazimani zisaidiwe, avo ripvendze leo rimvingi lopitali, ajafanya zi radio zadunga, za lazimani, ile rijue rifanye dossier médical, itso risababisha o ripare misaanda, au apare wantru wamrenga en charge, alao mwendze andatie ile wazungu warongoao prothèse, itso mtsongesao ashindre ahime, bali wantru wafikiri na namna ya ufanya, hata wana orde wale wasidjipare mba wa harumwa situation ilio mba wasisentir rejet social. Iwatsongesa wakati na problème za ankili au zangina, ile ajue angiliane na wanyawe, maisha yahe yajue enda feti. Salmi Dau ana zaidi ya maha 9. Haukadza kifu itaarifa habari yatru nde harumwa inukta yahusiana na isport ya malangadzo ya ziburu za mhono, yaani handball, yahusiana na Coupe de la Ligue yangia ndziani harumwa ishisiwa sha Ndzuani. Na rinshi ya malangadzo ya zimburu zini yendelea imfumontsi na mfumomvili pvwadzima na ya matalazuzi ya Hania Ahmadi ya mapicha ya Muhtar Jamil. Yika nde suku ya mfumo ntsini, nde malanga duyani yabulwa harumwa omuji wa Domoni na Mtsamdu. Hunu Mtsamdu wabuwa mlongo nde ya mazama wantru mama na wantru baba wa lishama la Ujama na ile za sport. Domoni yika nde Ajax na lishama la Shirazien. Harumwa e gymnase ya Misiri Ujama wantru baba washindri le za sport mabi 37 ha 22. Wantru mama wajauna kawapva nafasi le za sport ha huwashindra mabi 17 ha 13. Isuku ya mfumo vili, malangadzo mararu nde yaka harumwa eshandza shini, uhuru wantru mama na wantru baba wateze kinyume na ikaza mpasani. Lishama la kaza mpasani wantru mama kawapva nafasi uhuru ha huwashindra mabi 17 ha 13. Wantru baba wa uhuru kawapva nafasi washindri kaza mpasani mabi 25 ha 23. Narivulishie zirayi za mazama yani kabla kawangia mtsandzani. Match ini, djipanga mani match. Oja, ni match, bora match. Kaza mpasani, kishina match, tuzano oyo. Yangu wami kesa o, saka prochain. O, leo, tsuna ngomba le tsopara, tsopara. Que la meilleure gagne. Wesi na Mungu amba, kama sima ni tsopara. Championnat shini, mrasikia ngo nyengi, yani leo, wa mselo amba ini, coupe ya ligi. Ni kwa tsopara, wana wasi, yani wasangadza, ndangadzo. Ma, wasi kwa kuku, para, tuna kamu kuwasa. Wa, leo kamba, leo match, yani match, kamba, kwamba, leo, lani na ushindzi, mana i match na kweli nda rabu zamani zama beti ya nija. Wote ngwatu amba que le meilleur gagne, nasi leo isikiro amba wasi kaza mpasani leo, leo soko mbele kambu wavenze, harumwa i coupe ini tolo vani. Na nwambe wanyo majoro wangu kujua amba lindangadzo, ndangadzo kalikana nkondo, wala nsoma, de muhimu de terrain, shinde, de kene ya moja, shinde pare match ya leo. Ilve victoire ya leo, ili shinde, ukiamba wantru waone pia amba ekipe ya kaza mpasani si kikundi ngatiti, bedi kikundi bwavu, madalo anashamba kazi uhuru, ini kikundi bwavu, bedi sume namba leo, rike ujua ikamba wenzi. Suku ndo yoyo wajauna dharuba wateze kinyume na lishama la US la Mirontsi, harumwa tafauti ya mabi 9 nde dharuba, wantru baba washindra US Sport ya Mirontsi. Malangadzo yani yaendelea harumwa hawa ya amani na usalama. Ho Domoni, djakazi wantru mama washindri Shirazieni mabi 11 ha 13, djakazi wantru baba nde walawana no ushindzi ha mabi 13 ha 19 ha hushindra i Shirazieni. Wangalizi watukufu, wo ndo ukamilifu we taarifa habari yatru, amma de humnanidzani baadhwi za nukta zikao de zakari za ipanga. Rono wa uka indrima na ulozi kausina shehi bila sharifu. Reshi wajo huka harumwa mezi mili ikao wakazi wa Mpomoni Mweya kawakana mwenge wa tereste, imfumo vilini umwenge unu wandrisa huja. Ruono waja huka yahusiana ne Coupe de la Ligue ya induru ya mhono, yani handball, ingia ndziani harumwa eshisiwa sha Ndzuani. Marahaba watukufu wandzani, pvo mwakesi makini malagoni hanyu ha udunga taarifa habari yatru. Miadi ritsoparana tsena wakati wangina ha hupvendza he Rabbal Alamina, na humbushiriani barnamaji ndjema ya kheri na baraka pvwadzima ne televizio yanyu ORTC, na mkwaheri.